Sogokuruza. Uhoraho, Imana y'abasogokuruza. Arakabagwiza gushitsa incuro 1000. Emwe, uko ashaka kose azabandanya. Yego, iryo ni ibanga ryiwe. 2005, kuva 2005 tugeze no munsi ntitungane uko twangana. Imana yaratugwije. Mbega murazi kugwisha arico? Kugwira si ubwinshi gusa. Yaratugwije mu vyiyumviro, aratugwiza mu migambi, aratugwiza mu iterambere, aratugwiza mu butunzi, aratugwiza mu bwiza. Raba ukuntu mwose namwebwe 2005 mwasuka tumenoshe Imana yacu, uko niko mwasa. Yaratugwije. Ntimuraba bwinshi mu biharuro, yaratugwije, yaratugwije kandi arakabagwiza, aracabagwiza n'ubu. Aho imbere ni heza cane, akari imbere karahinda. Nabagwize aha, arakabagwiza aha. Abahezagire nk'uko yabasezeraniye. Abahezagire nk'uko yagize gute? Yabasezeraniye. Yabasezeraniye. Turi ku muhezagiro w'Imana ukusozera. Jewe ubwa mbere iyi myaka 15, ndashaka kubabwira Abarundi mubimenye, abagumye banga mubimenye, nta mukuru w'igihugu kuva kuri Rwagasore atorwa yigeze atwara Uburundi arakwiza imyaka 15 atari jewe ngira imbere yanyu atwara Uburundi. Uwo ni umuhezagiro w'Imana. Adaciye akanyuzi, adaciye akanyuzi. N'abatembagaza ubutegetsi ntabareze imyaka 10. Turaciye akanyuzi twebwe. Uwo ni umuhezagiro w'Imana. Kuramba no gusozera neza n'umuhezagiro w'Imana. Aha. None ntushobora gute guterura jenyene ukugorana kwanyu? Mwaragwiriye emwe, muragoye, sinabesha. Abarundi baragowe samuragwa. Imyaka 15 urabizi, nawe twari turi kumwe hafi, baragoye aha. Uburemere bwanyu no gutongana kwanyu. Uburemere bwabo no kwidoga ngo amazi arabuze. Eh? Eh? Zana ibitoro, zana amafaranga, zana imiti. Eh? Ye. Ahantu ubona aha baraturindira aho imbere, aho barakurindira ngaho imbere, ntuzobokoka. Rero nimutoranye mu bwoko bwanyu. Nimutoranye. Harageze rero ubu, je ndiko ndasozera, nabahera igihugu nta kibazo imbere yanyu, mucinjire. Mugabo nta ngabo zitagira iki mutware. Nimugire gute? Nimutoranye mu bwoko bwanyu. Nimutorane. Abavuga ubwoko mwe tuvuze igihugu, igihugu. Kuko Isirayeli babitaga n'ubwoko bw'Abisirayeli, cari ihanga ry'Abisirayeli. Abo twebwe ivy'amoko twarabitoreye umuti. Nimutore abantu b'ubwenge. Abantu b'ubwenge, murabyumva? Murumva abantu b'ubwenge? Abantu b'ubwenge ni abantu bakunda Imana, bahe n'ikibanza ca mbere kandi bayikorera. Tumaze kuyikora imyaka 15, nicyo gituma Imana yadutabaye. Abantu b'ubwenge, abantu b'ubwenge bisigura iki? Ni abantu bubaha Imana, ngo kubaho Uhoraho niryo tanguriro y'ubwenge. Abantu b'ubwenge hanyuma bazi gusobanukirwa, bazi gusobanukirwa, batahura iby'igihugu, batahura iby'inka bya yashuri. Dukomere amashyi Imana yacu. Abantu batahura ibijyanye n'ino shuri. Aha. Bamenyekana. Bamenyekana, berekana icyo bamaze. Dukomere amashyi Imana yacu. Si ukwaduka, bamenyekana. Ndabagira abakuru bo kubaganza. Ndabagira abakuru bo kubaganza. Imana iriteguriye kubagira abakuru bo kuganza. Muga abantu b'iki? Mu bwenge, abantu basobanukirwa, abantu bamenyekana. Ehehe. Aha. Namwe muranyishura muti: Namwe muranyishura muti: Inama yawe ni nziza. Inama yawe ni nziza. Twaragije inama, muratora abazobaserukira ku mitumba, ntimwabibonye? Mwikomera amashyi. Niho bwa mbere byabaye kubagisha inama, muritorera, muratondekesha. Watanze urwagwa rwinshi ati: "Toka." Murarumwe, muca muritahira, twe nturimwo. Mambo kwisha. Ivuga kuri abantu b'ubwenge, abantu basobanukirwa, abantu babeze gute? Bamenyekana. Bamenyekana, bazoshika imbere bagaca bamenya, n'imbere y'Imana igaca bamenya. Abantu bamenyekana sore wese aha. Nuko rero toranya abakuru mu miryango yanyu. Nuko rero toranya abakuru mu ntara zose, mu makomine aha. Abantu b'ubwenge. Abantu b'ubwenge, biguma bigaruka, abantu b'ubwenge. Bamenyekana. Bamenyekana ku byo bakoze, ku vyamwa bamye aha. Ndabagira abakuru bo kubaganza. Ndabagira abakuru bo kubaganza. Imana iriteguye kubagira abakuru aha. Muga mutore neza ubutumwa burondera Abarundi bose, si abagumyabanga gusa, Abarundi bose, ko turi mu gice ca kabiri tuyo kwinjiramo gitandukanye n'icambere dusozereye, kuko Imana ifite ikibanza ca mbere. Imana ikora n'abanyabwenge bayubaha, bamenyekana imbere y'Imana kandi basobanukirwa, batahura ivy'Imana aha. Bamwe igihumbi igihumbihumbi. Bamwe igihumbihumbi. Abandi ijana ijana. Aba n'abakuru umukuru w'igihugu, ugashiramo abakuru bashinga amateka n'abakenguza amateka, ba musitanteri, abakuru b'imitumba n'abanyumba kumi. Bandanya. Abandi 50. 50 50. Abandi 10 10. Ngo babarongore nk'uko imiryango yanyu ingana. Ngo babarongore nk'uko imiryango yanyu ingana, nk'uko imiryango yanyu ingana aha. Kandi muri ico gihe, kandi muri ico gihe, nihanikirije abacamanza banyu nti: Ndihanikiriza abacamanza banyu nti. Murumva, ntibakiri gusa abarongozi, bamaze kuba abacamanza. Umucamanza rero aca urubanza abavukana ararangamiza, niko basoko bayamaze guca urubanza abavukana ararangamiza. Ubu mwebwe bugiye gutwara nk'abacamanza, biratandukanye n'igihe cy'iwacu twari dufisemo ibisigarira. Umuntu asanga ahengamira rimwe na rimwe ku ntara, tuturuka hamwe, undi akihengamira ku moko, undi agahengamira ku mashuri. Ibyo biraheze. Uzobijamwo ndazotera intambwe, mambo kwisha. Ko ni igice cya kabiri, igice cya kabiri Imana ikibanza cya mbere, biratandukanye n'igice cya mbere tuba tuvuyemo, ko twebwe twubatse igihugu nka kurya umuntu avanga ivyuma, ukavanga n'ibumba n'ivyondo, byo tugacanganya, ibyo tuba tutaronse amahoro. Abo bana muze murabayagisha neza, gukora bijya bisubiye inkono kubiraba neza. Kandi birakaze ga ntubona. Uwaburira bimukubise ingumu. Ibisubiye inkono kubyitondera ni gake gake aha. Nimwumvirize imanza z'inshuti zanyu. Nimwumvirize imanza z'inshuti zanyu. Imanza mugiye guca si imanza zo muri sentare, ni ibibazo abenegihugu bafise. Bijya babwiye ibijyanye n'amazi meza, ibijyanye n'amabarabara, ibijyanye n'umuyagankuba, ibijyanye n'uburimyi n'ubworozi, izo ni imanza, ni ibibazo by'abenegihugu batura. Mwebwe barongozi mucire urubanza, mubatunganirize. Biratandukanye n'imanza muri sentare aha. Mucire ugukuri Umurundi atase n'uwundi. Mucire urubanza ukuri utase n'uwundi. Nibyagera muri sentare nabyo nyine mubace urubanza rwiza aha. Canke Umurundi atase n'umunyamahanga abiwe. N'umunyamahanga atase n'Umurundi, mubace urubanza nk'abacamanza bubaha Imana aha. Nimuzoca urwankunzi. Nimuzoca urwankunzi. Ariko muzokumvirize aboroshe n'abahambaye co kimwe. Yo, ntubyumva, aboroshe n'abahambaye co kimwe, kuko n'igihe c'Imana. Iki ni igihe c'Imana tugiye kwinjiramo. Imana ifite ikibanza ca mbere. Ega ari umuntu aza ari no mafuti yakoze ikosa mu isengero. Aca atonda ku mukuru w'igihugu cyangwa kunuze kuri minisitiri ajeje intwaro yo hagati, aca atonda mu biro, agatonda akaze n'amafuti, aca akubwira ngo: "Nyakubahwa, ubwa mbere ati naragusengeye mu matora," kugira ngo akwibagize amakosa yakoze, ati: "Naragusengeye cyane." Emwe, nta n'umunsi umwe yagusengeye. Ati: "N'urugenzwa ni iki? Nashaka untunganirize kino kintu, ujya muntu arambangamiye." Urumva, ntiyagusengeye n'umunsi n'umwe. Hama kandi afise amakosa, aje kubwira yuko yagusengeye, ntimwari muri kumwe, kugira ngo urenganye uwundi. Nivyo biri ngaha imbere, Imana ikiratubwira aha. Kandi ntimuzotinye umuntu ku gitsure. Ntimuzotinye umuntu gitsure, ashaka bende ku isi yose. Kubaho umuntu biratandukanye no kumutinya. Abantu murabubaha, muga ntimuze mubatinye. Ego, kubaho umuntu ntibisubira gutinya umuntu. Umuntu uramwubaha, muba gutinya nta bwenge buba burimwo. Nicyo umwana ibwira iminsi yose Abisirayeli bari mu rugendo, ati: "Ntimutinye, shikama, shira amanga." Abansi baje gutera, Imana irabwira Abisirayeli ati: "Shikama, shira amanga." No mu rugendo ati: "Kugira ndabaremeshe, nzogendera imbere yanyu mu gicu, mu nkingi y'igicu, mu mbone bwa mushikame, ntagende mubatera ubwoba." Kubaha no gutinya biratandukanye. Hari abantu.